Hai semua jemaat Tuhan, selamat datang ke ibadah raya Gereja DMC Bahasa. Apa kabar semua jemaat pada pagi hari ini? Saya harap dimanapun kita berada, kita akan terus bersemangat dan bersukacita. Pada hari ini kita mau menyembah Tuhan bersama-sama. Jemaat Tuhan, sebelum kita memulakan ibadah pada pagi hari ini, saya ingin mengajak kita semua untuk membaca daripada Mazmur 100 ayat 1 sampai ayat yang kelima. Berbunyi demikian. Bersorak rianglah kepada Tuhan, wahai seluruh bumi. Sembahlah Tuhan dengan sukacita, datanglah ke hadirat-Nya dengan nyanyian. Ketahuilah bahwa Tuhan, Dialah Allah, Dialah yang telah menjadikan kita dan kita milik-Nya, kita umat-Nya dan kawanan domba di padang rumput-Nya. Masuklah ke pintu pagar-Nya dengan mengucap syukur dan ke pekarangan-Nya dengan pujian. Bersyukurlah kepada dan berkatilah namanya, kerana Tuhan baik, kasih-Nya untuk selama-lamanya dan kesetiaannya kekal turun-temurun zaman berzaman. Haleluya. Jemaat Tuhan, mari kita persiapkan hati kita berdoa bersama-sama. Haleluya. Tuhan Yesus Kristus, Bapa Surgawi, Bapa yang baik, Tuhan, kami menghadap Engkau Tuhan pada pagi hari ini ya Bapa. Hati kami penuh dengan ucapan syukur. Jiwa kami Tuhan sungguh rindu ya Bapa untuk berada di dalam hadirat-Mu. Tuhan, pada pagi hari ini ya Tuhan, sebentar kami ingin memuji, menyembah Engkau bersama-sama. Walaupun kami berbeza daripada tempat di mana kami sedang tinggal, tapi kami percaya Tuhan, di mana 1-2 orang berkumpul, di situ Roh-Mu Tuhan ada bersama-sama dengan kami. Kami tidak pernah keseorangan. Tuhan, kami berdoa pada saat ini Tuhan menyerahkan, agar Tuhan setiap pribadi kami pada hari ini, dimanapun kami berada, tidak ada satu orang pun yang Tuhan yang akan terlepas daripada jamaah. Tidak ada satu orang pun ya Tuhan yang akan terlepas daripada merasakan hadirat-Mu Tuhan bersama-sama dengan kami. Tuhan, terima kasih untuk setiap anak-anak-Mu Tuhan yang mengambil bahagian di dalam pelayanan untuk ibadah raya pada pagi hari ini. Sertai Tuhan dimanapun kami berada, khusus Tuhan untuk setiap talian internet, setiap gadget yang kami gunakan, kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Bapa, segala bentuk gangguannya Tuhan kami tolak dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Dan sekali lagi Tuhan, kami mengisytiharkan Tuhan bertakhta di dalam ibadah raya kami pada hari ini. Kami ingin memfokuskan Tuhan seluruh perhatian kami, tubuh, jiwa, roh, pikiran kami ya Tuhan. Kami ingin menumpukan Tuhan seluruh keberadaan kami ya Tuhan hanya kepada-Mu Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Berkaryalah Tuhan di sepanjang ibadah raya kami. Tuhan, berbicaralah untuk setiap pribadi kami ya Tuhan. Kami rindu Tuhan untuk bertemu dengan Engkau pada pagi hari ini ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Segala pujian, hormat, kesyukuran kami naikkan hanya bagi nama-Mu yang kudus. Di dalam dan di atas nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Hai, selamat pagi semua. Saya percaya kita diberkati pada pagi ini. Mari kita persiapkan diri kita pada pagi ini untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan dimanapun kamu berada pada saat ini. Mari kita persiapkan hati kita pada pagi ini untuk menikmati hadirat Tuhan. Tuhan, Kau gembala hati.
lagu ini sekali lagi. Tuhan, Kau gembala kami, tuntun kami domba-Mu. Berilah kami menikmati hikmat pengorbanan-Mu. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami ini milik-Mu. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami ini milik-Mu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami ini milik-Mu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami ini Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami ini milik-Mu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami ini milik-Mu. Benar Tuhan, kami ini milik-Mu Tuhan. Kau Juru Selamat kami, Engkau domba kami Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Amin. Mari kita naikkan lagu ini. Jangan lelah. Mari kita bertepuk tangan untuk memuliakan nama Tuhan. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Katakan tiada lelah, tiada lelah bekerja bersamamu Tuhan, yang selalu mencukupkan segalanya. Sekali lagi katakan jangan lelah, jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Tiada lelah bekerja bersamamu Tuhan, yang selalu mencukupkan segalanya. Katakan ratakan tanah, ratakan tanah bergelombang, timbullah tanah yang berubah menjadi sia dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbullah tanah yang berubah menjadi sia dibangun di atas dasar iman. Sekali lagi jangan lelah, jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Katakan tiada lelah, tiada lelah bekerja bersamamu Tuhan, yang selalu mencukupkan segalanya.
Ratakan tanah bergelombang, timbullah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbullah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbullah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbullah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman, menjadi siap dibangun, menjadi siap dibangun, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Haleluya. Segala kemuliaan kami serahkan bagi-Mu Tuhan. Kami mau menyanyi dan bersuka di dalam kasih-Mu Tuhan. Bersyukur selalu bagi kasih-Mu di dalam hidupku. Takkan ku ragu atas rencana-Mu untuk masa depan. Sebagai Bapa yang baik, takkan pernah Kau melupakanku. Sebagai Bapa yang sangat baik, takkan pernah Kau meninggalkanku. Ku kan menari
Yesusku, dan ku kan minum airmu, bagai rusa rindu selalu ku hidup dalammu dan hidupku di dalammu. Oh Yesusku, kau sangat ku cinta. Bukan menari dan bersuka karenamu, oh Yesusku, dan ku kan minum airmu, bagai rusa rindu selalu ku hidup dalammu dan hidupmu di dalammu. Oh Yesusku, kau sangat ku cinta. Ku kan menari dan bersuka karenamu, oh Yesusku, dan ku kan minum airmu, bagai rusa rindu selalu ku hidup dalammu dan hidupku di dalamku. Oh Yesusku, bukan menari, ku kan menari dan bersuka karenamu, oh Yesusku, dan ku kan minum airmu, bagai rusa rindu selalu ku hidup dalammu dan hidupmu di dalammu. Oh Yesusku, kau sangat ku cinta. Ini doa kami Tuhan, untuk mengasihi-Mu selalu. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Jemaat Tuhan, kita akan masuk ke dalam perkara doa kita pada pagi hari ini. Perkara doa pertama yang ingin kita doakan ialah kita ingin berdoa untuk para pemimpin gereja di setiap gereja yang ada di Malaysia. Kita berdoa agar mereka akan diberikan hikmat, tuntunan yang datang daripada Tuhan, khususnya di dalam mereka memimpin hala 7 gereja di dalam keadaan yang sukar dan tidak menentu pada waktu ini. Dan perkara doa yang kedua adalah kita ingin berdoa untuk Greece dan Turkey di mana mereka mengalami gempa bumi dan tsunami yang kecil. Kita berdoa supaya Tuhan memberikan penghiburan, pelindungan kepada penduduk di sana. Bahkan kita juga mau berdoa agar kerajaan negara ini akan diberikan hikmat untuk mengendalikan setiap perkara yang terjadi di dalam negara mereka. Mari kita berdoa bersama-sama. Oh haleluya, haleluya Bapa Syurgawi, haleluya Tuhan. Bapa, kami berdoa pada saat ini Tuhan. Sekali lagi Tuhan, kami menghadap hadirat-Mu. Khusus Tuhan, kami ingin menyerahkan para pemimpin gereja kami ke dalam tangan-Mu ya Tuhan. Bapa, kami serahkan Tuhan setiap pemimpin-pemimpin gereja, Tuhan, di setiap gereja yang ada di seluruh Malaysia ini ya Tuhan. Kami tahu Tuhan, mereka mengangkat bebanan yang berat. Kami tahu Tuhan, mereka mempunyai tanggungjawab yang besar, di mana mereka perlu Tuhan mengambil keputusan-keputusan yang penting ya Bapa, untuk memastikan Tuhan pelaksanaan gereja Tuhan berlangsung dengan baik ya Bapa Syurgawi. Karena itu Tuhan, kami serahkan mereka ke dalam tangan-Mu ya Tuhan, baik untuk para pastor, para elders, para deacon ya Tuhan, pemimpin-pemimpin pelayanan, ketua-ketua ministry, kami serahkan mereka ke dalam tangan-Mu Bapa. Siapapun mereka, dimanapun mereka pada saat ini, kami berdoa agar ada
satu urapan hikmat yang datang daripada surga, agar mereka akan diberikan hikmat bagaimana untuk memimpin gereja Tuhan di dalam keadaan yang tidak menentu seperti ini ya Bapa. Kami juga mau berdoa ya Tuhan, agar Tuhan membukakan pikiran mereka dengan hal-hal yang baru, hal-hal yang tidak pernah timbul di dalam hati manusia, tidak pernah terfikirkan oleh pikiran manusia, tidak pernah dilihat oleh mata manusia. Bapa, perkara-perkara inilah Tuhan yang Kau tunjukkan Tuhan kepada para pemimpin kami ya Tuhan. Di dalam kami menghadapi keadaan dunia sekarang ini ya Bapa, hanya kepadamu lah kami berharap ya Tuhan, hanya kepadamu lah kami percaya bahwa Tuhan Engkau akan memimpin pemimpin gereja kami, memberikan mereka hikmat, bahkan kekuatan Tuhan menggalas panggilan-Mu Tuhan, setiap tanggung jawab yang Tuhan berikan kepada mereka. Dan juga Tuhan, kami mau mengucap syukur untuk setiap pemimpin-pemimpin kami yang tidak jemu-jemu melayani umat-umat-Mu ya Tuhan, bahkan yang mahu berkongsi tenaga, waktu, bahkan keuangan Tuhan, setiap yang mereka berikan Tuhan untuk kerajaan-Mu di muka bumi ini ya Tuhan. Pada saat ini ya Tuhan, kami juga mau memberkati setiap pemimpin kami yang melayani tanpa jerih lelah ya Tuhan. Kami berdoa Tuhan agar Tuhan terus memberkati kehidupan mereka, siapapun mereka, dimanapun mereka Tuhan. Kekuatan yang datang daripada surga, berkat hikmat-Mu Tuhan mengalir dalam kehidupan setiap pemimpin kami ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, kami ingin menghargai setiap pemimpin kami Bapa. Tuhan, kami juga berdoa pada saat ini ya Tuhan, menyerahkan negara Greece dan Turki ya Tuhan, yang telah dilanda gempa bumi dan juga tsunami kecil Tuhan pada hari yang telah lalu. Kami berdoa ya Tuhan, agar Tuhan Engkau memberikan hikmat kepada setiap pemimpin di negara ini Tuhan, bagaimana mereka dapat menghadapi perkara ini. Setiap tindakan, setiap keputusan yang mereka lakukan, kami minta campur tangan Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa untuk penduduk yang telah kehilangan harta benda mereka yang terjejas daripada kehidupan harian mereka. Tuhan, kami berdoa Tuhan menyatakan belas kasihan-Mu ya Tuhan kepada setiap penduduk di dalam negara ini Bapa Surgawi. Dan kami berdoa Tuhan agar ada pemulihan terjadi baik dari segi sosial, ekonomi, penduduk tempatannya Tuhan, agar Tuhan mereka tidak akan berputus asa dalam keadaan ini, tetapi Engkaulah Tuhan yang menjadi sumber pengharapan Tuhan di dalam negara yang mengalami bencana ini Bapa Surgawi. Kami juga berdoa untuk gereja-gereja yang berada di sana ya Tuhan, agar mereka Tuhan akan bangkit menjadi terang, menjadi saluran berkat Tuhan di dalam negara ini Bapa Surgawi. Terima kasih ya Tuhan, kami angkat Tuhan setiap perkara doa yang telah kami lafazkan ke dalam tangan-Mu, dan kami percaya Tuhan Engkau mendengar setiap doa kami, bahkan Engkau melakukan Tuhan sesuai dan seturut dengan kehendak-Mu. Terpujilah nama-Mu Bapa. Semua doanya Tuhan kami naikkan dengan penuh ucapan syukur. Di dalam dan di atas nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Hai semua jemaat Tuhan, sekali lagi saya ingin mengucapkan selamat datang kepada Anda semua yang menyertai ibadah raya online Gereja DMC Bahasa. Sekali lagi saya ingin mengalu-alukan semua, terutama yang pertama kali menyertai ibadah raya pada hari ini. Saya ingin menjemput Anda untuk meletakkan emoji thumbs up di ruangan komen agar kami dapat mengenali Anda dan menyambut kehadiran Anda bersama-sama dengan kami. Selain itu, kami juga menjemput Anda yang pertama kali menyertai ibadah raya online untuk mengisi borang Google Form yang kami post di ruangan komen agar kita dapat berhubung dengan lebih lanjut lagi. Terima kasih kerana menyertai kami. Jemaat Tuhan, seterusnya kita ingin memberikan wang persembahan kita kepada Tuhan pada pagi hari ini. Anda boleh memberikan wang persembahan dan perpuluhan kepada nombor akaun gereja yang tertera di skrin Anda dengan melakukan transaksi secara dalam talian ataupun secara online. Sebelum kita memberi, mari saya mengajak kita semua untuk berdoa. Haleluya Tuhan Yesus Kristus, Bapa yang baik Tuhan, pada saat ini Bapa kami ingin memberikan Tuhan setiap hasil yang telah Tuhan berikan, setiap berkat yang Tuhan berikan kepada kami Bapa pada pagi hari ini. Kami ingin memberi ya Tuhan sebagai satu tanda kesyukuran kami dan juga sebagai satu tanda iman kami bahwa Tuhan Engkau memerhatikan setiap keperluan kami Bapa, dan kami ingin mengimani ya Bapa bahwa pada hari-hari akan mendatang berkat-Mu tidak akan pernah berhenti mengalir dalam kehidupan kami. Dan kami juga berdoa ya Tuhan pada saat ini khusus untuk orang-orang di sekeliling kami ya Bapa yang
mungkin sedang struggle dari segi keuangan ataupun pekerjaan. Kami juga berdoa Tuhan Engkau akan terus memberkati mereka. Tuhan, kiranya Tuhan pada hari mendatang Bapa, kami semua masing-masing dapat memberikan untuk kerajaan-Mu. Terima kasih ya Tuhan, setiap pemberian kami pada hari ini ya Tuhan, kami berikan dengan penuh sukacita. Terima kasih Bapa, dalam nama Yesus kami berdoa dan siap untuk memberi. Amin.
Shalom dan selamat datang ke ibadah online Gereja DUMC hari ini. Saya percaya di waktu ini pergerakan Roh Kudus sudah mengambil alih. Jiwa kita tenang hari ini bersama dengan Roh Kudus. Jadi kita serahkan waktu ini kepada Roh Kudus dan kita percaya Yesus Kristus Raja kita. Yesus Kristus adalah gembala yang baik untuk kita hari ini. Yesus Kristus adalah Raja dengan hati gembala untuk kita. Yang percaya katakan amin. Topik sharing saya untuk memberkati gereja DUMC hari ini adalah Padang Gembala. Saudaraku, bila kita melihat waktu kita yang berada sekarang ini, waktu ini sangat mencabar. Waktu ini penuh dengan kesulitan. Tetapi firman Tuhan datang ke dalam hidup kita di waktu-waktu ini, memberi kita keyakinan, yakin dengan penuh. Tuhan Yesus Gembala yang baik ini memulakan sesuatu yang baik dalam hidup kita dan akan seterusnya membawa kita seterusnya sampai akhir. Maksudnya Tuhan ada rancangan yang baik. Gembala yang baik ini ada rancangan yang baik untuk kita. Jadi tajuk khotbah saya hari ini adalah Padang Gembala. Posisi kita sekarang adalah di Padang Gembala dengan Gembala yang baik, Yesus Kristus. Yohanes 10 dan ayat 11 berkata, Yesus berkata, "Akulah gembala yang baik." Gembala yang baik ini memberi nyawanya kepada domba-domba. Yesus Kristus 2000 tahun yang lalu datang ke dunia ini, disalibkan untuk kita. Pada hari ketiga dia bangkit dari maut, dan hari ini melalui Yesus Kristus biar kegelapan menutupi bumi ini, biar pandemik ini menutupi bumi ini, tetapi kita yang percaya pada Yesus Kristus, kemuliaan Tuhan Yesus, kemuliaan gembala yang baik terbit dalam hidup kita dan nyata. Jadi posisi kita adalah dengan gembala yang baik. Yohanes 10 dan ayat 11 berkata, "Akulah gembala yang baik." Gembala ini memberi nyawanya kepada domba-domba. Maksud Yohanes 10 dan ayat 11 juga, maksudnya ada yang tidak baik. Di dunia ini, di waktu ini kita melihat sekarang ramai orang berada dalam ketakutan kerana ada gergasi ketakutan yang membawa ketakutan kepada orang ramai kerana pandemik ini. Mungkin ramai sekarang berada dalam kerisauan kerana kewangan. Mereka berada dalam kerisauan dan ada gergasi yang membawa kerisauan. Dan juga ramai yang ragu-ragu di waktu-waktu seperti ini. Yesus Kristus datang sebagai gembala yang baik untuk kita. Gembala yang baik ini akan melindungi kita dan juga membawa rancangan-rancangan kemenangan seperti kita melihat domba. Kalau kita melihat domba ini, ciptaan Tuhan yang harus bergantung atau percaya kepada gembalanya dengan sepenuhnya. Jadi kalau kita melihat domba ini diciptakan oleh Tuhan. Dia diciptakan untuk bergantung kepada gembalanya. Untuk semua perkara harus percaya kepada gembalanya. Seperti itu Tuhan menciptakan kita, dan kita harus percaya pada Tuhan sepenuhnya. Trust in the Lord with all your heart. Amsal 3 dan 5 dan 6 berkata, percayalah pada Tuhan dengan sepenuh, dengan segenap hati kita. Janganlah kita tersandar dalam pengertian kita. Do not lean on your understanding. Acknowledge God. Akuilah Tuhan dalam semua perkara dalam hidup kamu. Seperti domba yang harus bergantung, kamu akan melihat sekarang 3 berkat yang terjadi di padang gembala yang ditulis dalam firman Tuhan terjadi dalam hidup anda. Di waktu ini, tahun lepas 2019, di waktu ini, di masa yang sama, saya berada di negara Israel, dan salah satu tempat yang menarik perhatian saya adalah Padang Gembala, Shepherd's Field. Dan di Shepherd's Field ini, Roh Kudus menunjukkan 3 peristiwa yang terjadi di Padang Gembala yang ditulis dalam firman Tuhan terjadi dalam hidup anda.
Yesus Kristus adalah sama kemarin, hari ini dan selama-lamanya. Jadi firman Tuhan kamu percaya hari ini, berkat, blessing from the word comes to you. Di dalam nama Yesus ada 3 peristiwa yang terjadi di padang gembala. Di dalam nama Yesus saya percaya terjadi dalam hidup anda. Saya melihat perkara ini di negara Israel di tahun 2019. Roh Kudus bercara kepada saya, hanya percaya dan kamu akan melihat kemuliaan Tuhan. 3 peristiwa yang terjadi di padang gembala. Hari ini alam roh Tuhan seperti di padang gembala. Kerana itu firman Tuhan berkata, Yesus Kristus membawa kita, di Mazmur 23 ditulis, Yesus Kristus membawa kita ke padang rumput hijau dan air yang tenang. Jadi kita melihat alam roh, posisi kita seperti berada di padang gembala. Dan jangan takut sekarang. Tuhan tidak memberi kita roh ketakutan. Tuhan memberi kita roh kudus. Hanya percaya. Kita berposisi dengan Yesus dan 3 blessing, 3 peristiwa ini dengan cepat kita akan menerima dalam hati kita. Dan kita akan terus memuliakan nama Yesus di waktu-waktu yang sangat mencabar ini. Peristiwa nombor 1 yang ditulis tentang padang gembala adalah di Lukas 2 ayat 8 hingga 10. Mari kita ke Lukas 2 dari ayat 8 hingga 10. Posisi kita di waktu ini adalah di padang. Di sini kita melihat Lukas 2 dari ayat 8 hingga 10. Di daerah itu ada gembala-gembala yang tinggal di padang. Gariskan ini. Tinggal di padang menjaga kawanan ternak mereka pada waktu malam. Tiba-tiba berdirilah seorang malaikat Tuhan di dekat mereka dan kemuliaan Tuhan bersinar meliputi mereka dari mereka sangat mereka sangat ketakutan. Lalu kata malaikat itu kepada mereka, jangan takut, sebab sesungguhnya aku memberitakan kepadamu. Aku membawa berita yang baik untuk memberitakan kepadamu. Kesukaan besar untuk seluruh bangsa. Di sini kita melihat gembala-gembala ini, posisi mereka berada di padang gembala. Tiba-tiba mereka menerima berita yang berkata kesukaan besar untuk semua bangsa. Good news of great joy. Maksudnya firman Tuhan membawa berita yang baik kepada gembala-gembala itu. Dan hari ini di padang gembala ini, firman Tuhan membawa berita yang buruk. Tidak, firman Tuhan membawa berita yang baik kepada hidup kita. Hanya percaya pada firman Tuhan. Gembala yang baik ini berkata, Yesus Kristus gembala yang baik, tidak ada kekurangan. Firman Tuhan berkata di waktu ini tidak ada kekurangan. Amin. Katakan amin. Jadi firman Tuhan ini membawa berita yang baik. Kita melihat poin nombor 1. Firman Tuhan ini akan membawa berita yang baik untuk keluarga kita. Akan membawa berita yang baik untuk gereja kita. Firman Tuhan akan berita yang baik untuk bangsa. Kerana Yesus adalah firman Tuhan. Dan firman itu adalah Yesus. Hanya percaya. Di waktu ini, gembala yang baik ini datang untuk memberikan kita berita yang baik. Firman Tuhan adalah berita yang baik. Tidak lama lagi kita akan merayakan Natal. Kesukaan besar untuk seluruh bangsa. Ada berita yang baik untuk kamu yang belum kenal Yesus Kristus, belum menerima Yesus Kristus sebagai juru selamat anda. Saya ada berita yang baik, dan selepas khotbah ini saya akan berdoa untuk kamu kerana ada 3 berkat, 3 berita yang baik yang kamu akan mendengar. Berita baik yang pertama di padang gembala ini, firman Tuhan menjadi berita yang baik. Yohanes 1 dan ayat 14. Mari kita melihat firman ini.
Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita, dan kita telah melihat kemuliaannya, iaitu kemuliaan yang diberikan kepadanya sebagai anak tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran. Amin. Firman itu telah menjadi manusia dan tinggal di antara kita hari ini di padang gembala. Firman Tuhan membawa kemenangan. Firman Tuhan membawa kesembuhan. Firman Tuhan membawa pertambahan, kerana firman Tuhan ini berkata, the word of God will be gracious to you. Firman Tuhan ini penuh dengan kasih karunia dan kebenaran. Jadi hanya percaya di waktu saya tidak berdaya. Mungkin di waktu ini, mungkin kamu tidak berdaya kerana kamu masih menunggu perjanjian atau sesuatu yang terjadi dalam hidup kamu. Kamu masih menunggu promosi di tempat kerja kamu. Mungkin kamu masih menunggu doktor untuk memberitahu yang anak ini akan disembuhkan, atau kamu masih menunggu untuk mendapat berita-berita baik untuk mungkin dalam akademik kamu. Di waktu-waktu ini di mana kita seperti tidak berdaya, firman Tuhan berkata datang dengan penuh kasih karunia dan kebenaran. Maksudnya, apa yang kita tidak dapat lakukan, bila kita percaya pada Yesus Kristus, Yesus Kristus sanggup melakukan. Apa yang mustahil untuk kita di waktu pandemik ini, tidak mustahil kerana gembala yang baik datang. Kasih karunia, maksudnya Tuhan melakukan kerja dalam hidup saya yang saya tidak dapat lakukan. Ini adalah gembala yang baik melalui firman Tuhan. Jadi hari ini, merenungkanlah firman Tuhan ini siang dan malam, dan kamu akan melihat kemuliaan. Jadi firman Tuhan yang membawa berita yang baik. Kita melihat terjadi di mana? Di padang gembala. Posisi kita di padang gembala sekarang dengan gembala yang baik. Peristiwa yang nombor 2 yang Roh Kudus menunjukkan kepada saya melihat perkara ini seperti a vision, a visi. Hidup kita adalah dengan tujuan. Di waktu-waktu ini, hidup kita adalah dengan tujuan. Amen. Dan kita akan melihat terjadi dalam hidup Daud. Mari kita ke 1 Samuel dari ayat pasal 16 dari ayat 11 hingga 13. Lalu Samuel berkata kepada Isai, "Inikah anakmu semuanya?" Jawabnya, "Masih tinggal yang bungsu, tapi sedang menggembalakan kambing 2. Dia, Daud, sedang menggembalakan kambing domba di mana? Di ladang, di padang gembala. Posisi Daud adalah di mana? Di padang gembala. Amin. Dan kita melihat kata Samuel kepada Isai, "Suruhlah memanggil dia, sebab kita tidak akan duduk makan sebelum ia datang kemari." Kemudian disuruhnya menjemput dia. Ia kemerah-merahan, matanya indah dan parasnya elok. Lalu Tuhan berfirman. Sebelum saya bacakan firman ini, posisi Daud adalah di padang gembala. Dia sedang duduk di sana dan menggembalakan domba-domba. Di waktu itu dia mendengar namanya panggil, "Daud, Daud." Seperti ada suara dari syurga memanggil Daud, "Daud." Hari ini Tuhan mengenali nama kamu. Tuhan memanggil nama kamu. Daud, Daud. Tuhan memanggil nama kamu juga dipanggil di waktu ini, kerana Tuhan hendak mengurapi kamu dan memakai kamu di padang gembala ini, dan seterusnya masuk ke rancangan Tuhan. Kita melihat di sini firman Tuhan berkata, "Bangkitlah, urapi dia di waktu ini. Bangkitlah, bersiaplah, bersinarlah, bertindaklah untuk Yesus Kristus di padang gembala." Segala semua
bermula di padang gembala. Dari tempat ini kamu bergerak menuju ke hadapan. Jadi kita melihat di sini Nabi Samuel mengambil tabung tandur yang berisi minyak itu dan mengurapi Daud di tengah-tengah saudara-saudaranya. Sejak hari itu dan seterusnya berkuasalah Roh Tuhan atas Daud, lalu berangkatlah Samuel menuju Rama. Amen. Dia dipanggil dari mana? Dari posisi dia di padang gembala. Urapan Tuhan hari ini, kita diurapi oleh Roh Kudus di waktu ini, kerana hidup kita adalah dengan tujuan. Kita melihat Nabi Samuel ini mengurapi Daud. Daud diurapi dan juga dilantik sekarang. The anointing of God, urapan Tuhan datang dengan perlantikan untuk hidup anda. Seperti ada surat pelantikan. Di sini kita melihat Daud, dari hari ini kamu akan menuju ke hadapan menjadi Raja Israel. Diurapi, and the anointing of God di waktu ini Roh Kudus mengurapi kamu. Mengurapi kamu yang tinggal di dalam kamu di waktu ini. Pandemik ini kita melihat seperti api yang merebak, merata-rata tempat dengan cepat. Ramai berada seperti dalam api ini, tidak tahu bagaimana hendak keluar. Tetapi saya ada berita yang baik di waktu ini. Urapan Roh Kudus yang tinggal dalam kita adalah api Tuhan yang lebih besar dari pandemik ini. Api Tuhan ini boleh menghancurkan segala kegelapan dan membuka pintu untuk kita untuk bergerak ke hadapan menuju ke dalam tujuan Tuhan, rancangan Tuhan dalam hidup kita. Ini yang terjadi untuk Daud. Daud dilantik dan terus dia masuk ke dalam rancangan Tuhan. Hari ini, di waktu ini, serahkan waktu ini, memberi ruangan kepada Roh Kudus datang ke dalam hidup kamu, mengambil kamu, mengurapi, anoint you. Firman Tuhan berkata, kita diurapi dan kita dilantik, kita dipenuhi oleh Roh Kudus supaya kita dipakai untuk rancangan Tuhan. Ini yang terjadi. Dan waktu ini firman Tuhan Mazmur 23 dan ayat 5 berkata, Tuhan menyediakan hidangan bagiku di hadapan lawanku. Ia mengurapi kepalaku dengan minyak, pialaku penuh berlimpah. Maksudnya di sini, domba ini melihat kemenangan di hadapan musuhnya. Di waktu ini melalui firman Tuhan kita melihat kemenangan kita di hadapan kerisauan. Jangan risau lagi, hanya percaya pada firman Tuhan. Kamu melihat kemenangan kamu di hadapan lawan kamu. Mungkin kamu breakdown, financial breakdown. Waktu ini percaya pada firman Tuhan. Roh Kudus adalah roh kebenaran. Firman itu adalah kebenaran yang mengambil kamu dari breakdown. Kamu melihat breakthrough di dalam nama Yesus. Semua terjadi di hadapan pandemik ini. Kita merayakan kemenangan. Kita diurapi. The anointing of God comes with an appointment. Kamu diurapi dan dilantik. Seperti Daud, ada surat pelantikan untuk kamu. Dalam surat pelantikan ini tulisnya rancangan-rancangan masa depan yang penuh dengan harapan untuk anda. Hari ini serahkanlah waktu ini. The fire of God, api Tuhan mengambil alih. The power of God is powerful right now di dalam nama Yesus. Dan kita akan terus ke peristiwa yang ketiga. Peristiwa pertama adalah firman Tuhan membawa berita yang baik. Firman Tuhan tidak pernah gagal dan saya percaya tidak akan membawa kegagalan dalam hidup kamu. Kedua, urapan Roh Kudus, the anointing of God. Kita diurapi dan dilantik. Ada rancangan masa depan dengan penuh dengan harapan. Dan
Saya selepas poin yang ketiga, saya akan berdoa untuk kamu. Tapi peristiwa yang ketiga, bila kita ada firman Tuhan dalam hidup kita, bila kita diurapi, kita harus setia sampai akhir. Be faithful till the end. Kerana yang faithful ini sampai akhir akan melihat, akan melihat, mendapat berkat-berkat. You'll receive sudden unexpected blessing because you are faithful. Dan kita akan melihat yang ketiga adalah kesetiaan di padang gembala. Di tempat yang kamu berada, tetap setia. Be faithful till the very end. You know why? God is about to bless you right now. Tuhan hendak memberkati orang-orang yang setia. Kamu setia. Setia kepada keluarga kamu, setia kepada gereja kamu, setia kepada negara kamu. Be faithful. Be faithful in your workplace. Setia dalam tempat kerja atau bisnes kamu. Get ready. Setia. Be faithful. You know why? Tuhan hendak menunjukkan dunia ini di waktu kegelapan. Kita adalah terang Tuhan. Kita membawa kemuliaan Tuhan. Mari kita melihat buku Rut sekarang. Ini adalah poin terakhir saya. Kesetiaan. Mari kita ke buku Rut. Haleluya. Rut 2. Kita akan melihat hidup Rut ini. Rut adalah seorang gadis yang setia. Setia bekerja di ladang. Dan Rut adalah seorang gadis yang cantik. Kalau kita melihat Rut ini adalah satu gambaran seperti gereja. Gereja harus setia. Setia sampai akhir. Kerana waktu-waktu ini Tuhan akan memuliakan gereja kerana Yesus Kristus. Tuhan kita akan kembali ke gerejanya. Jadi gereja yang setia akan melihat kemuliaan Tuhan. Kita melihat sekarang, kalau Rut adalah satu gambaran seperti pengantin, a beautiful bride, a beautiful church which is faithful. Siapakah pengantin lelaki ini? Di sini kita akan melihat Rut akan bertemu dengan Boaz, tapi posisi Rut adalah di padang gembala dan dia akan bertemu dengan seorang gembala yang baik. Rut akan bertemu dengan Boaz. Boaz adalah satu gambaran seperti Yesus Kristus. Kenapa? Boaz adalah seorang yang akan membayar hutang-hutang hamba-hamba tahanan, membayar hutang-hutang mereka dan membebaskan mereka. Dan juga Boaz adalah seorang, kerana Boaz adalah seorang yang kaya raya. He is pemilik ladang itu, di mana Rut bekerja dan akan bertemu. Kita akan baca firman Tuhan ini, tapi saya hendak memberitahu kamu apa yang terjadi. Dan bila kamu membaca firman ini, kamu terus percaya dan kamu akan melihat kemuliaan Tuhan. So Boaz adalah seorang yang kaya raya, dan Boaz ini ada hati seperti gembala. Dia akan membebaskan semua hamba-hamba tahanan, dan dia juga akan membayar hutang-hutang mereka. Begitu adalah Boaz ini. Dan di sini kita melihat kalau Rut adalah seperti gambaran seperti gereja, Boaz adalah satu gambaran seperti Yesus Kristus yang membayar segala dosa kita. Darah Yesus Kristus membayar segala dosa kita dan membebaskan kita dari segala hidup hukuman di dunia ini, supaya kita hidup dalam kemuliaan Tuhan. Dan di sini kita akan percaya bagaimana peristiwa ini terjadi di Rut 2 ayat 1. Rut pasal 2 ayat 1 hingga ke-3. Naomi itu mempunyai seorang sanak dari pihak suaminya, seorang yang kaya raya dari kaum Elimelek, namanya Boaz. Inilah orang kaya itu, seperti orang kaya dengan hati gembala. Maka Rut, perempuan Moab itu, Rut ini adalah seorang gadis yang setia dan cantik. Perempuan Moab itu berkata kepada Naomi, "Berikan aku pergi ke ladang, memungut bulir-bulir jelai di belakang orang yang murah hati kepadaku."
Orang yang murah hati kepadaku ini adalah Boaz. Tuhan Yesus di waktu ini murah hati untuk kita. Bersiap untuk kita melihat mujizat, kemenangan di waktu ini. Saya teruskan, saya akan baca. Dan sahut Naomi kepadanya, pergilah anakku, pergilah ia lalu sampai di ladang dan memugut jelai di belakang penyabit. Kebetulan ia berada di tanah milik Boaz yang berasal dari kaum Elimelek. Posisi Ruth di waktu ini adalah bekerja di ladang. Dia bekerja dengan hati yang setia. Saudaraku, saya melihat ada yud-yud yang mendengar di waktu ini. Bila kamu setia pada perkara yang kecil, Tuhan akan memberkati kamu dengan perkara yang lebih besar. Tuliskan Matius 25 dan ayat 23. Balik dan merenungkan firman ini. Tapi di waktu ini, it is time God want to reward. Tuhan hendak berkati orang-orang yang setia di waktu ini akan diberkati seperti Ruth. Ruth bekerja di ladang, dia bekerja. Tapi bila dia bertemu dengan Boaz, hidup Ruth berubah dari seorang pekerja di ladang. Kamu terus baca buku Ruth, kamu akan tahu Ruth menjadi pemilik ladang itu. Dari seorang pekerja yang setia, dia menjadi pemilik ladang itu. Haleluya. Amin. Di waktu-waktu ini kita tetap setia. Jadi 3 peristiwa ini yang kita melihat terjadi di padang gembala. Di waktu ini kita seperti di padang gembala. Kita melihat Yohanes 10. Kita melihat Yohanes 10 ini dari ayat 1 kamu boleh baca tentang gembala yang baik. Dan Mazmur 23. Saudaraku, di waktu ini mari kita buat persiapan ini di waktu ini. Sebab saya hendak berdoa untuk kamu, khusus untuk mereka yang belum kenal Yesus Kristus dan juga mereka yang hendak kesembuhan, those who are crying for healing, mereka yang hendak penerobosan dalam hidup mereka. Di waktu ini kita harus tahu firman Tuhan berkata, Yesus berkata, akulah roti hidup. Yesus berkata, akulah pintu. Yesus Kristus berkata, akulah jalan, kebenaran dan hidup. Dan Yesus Kristus yang berkata semua ini adalah Yesus Kristus yang berkata kepada kita, akulah gembala yang baik. Di waktu ini, November 2020 ini, Yesus Kristus datang sebagai gembala yang baik untuk memberikan nyawanya. Mungkin kamu belum menjemput Yesus Kristus dalam hidup kamu. Di waktu ini saya memberitahu kamu, mengambillah kesempatan ini untuk menerima Yesus Kristus dalam hidup kamu. Kerana bila Yesus Kristus datang, Yesus Kristus akan mengambil segala kekurangan dalam hidup kamu dan membawa pertambahan. Yesus Kristus sanggup melakukan dalam hidup saya. Bila saya menerima Yesus Kristus, dia mengambil segala kekurangan dan memberi pertambahan. Hari ini pertambahan terjadi dalam keluarga saya, gereja di mana kita pergi, kita melihat pertambahan increase dan akan terjadi dalam hidup kamu. Jadi ambil masa ini, kalau kamu percaya pada Yesus Kristus, kamu hendak menjemput Yesus Kristus ke dalam hidup kamu, dalam skrin kamu yang kamu melihat, angkat tangan kamu dan tunjuk thumbs up. Ambil tunjuk thumbs up. Lord, I want you. Kalau kamu tunjuk thumbs up, ini adalah berita yang baik. Kamu akan melihat berita buruk berubah menjadi berita yang baik. Mari saya hendak berdoa untuk mereka yang menjemput Yesus Kristus sebagai gembala yang baik. Kamu adalah domba bergantung kepada gembalanya. Segala perkara dalam hidup kamu, serahkannya semua kepada gembala yang baik di waktu ini. Dan percaya, gembala yang baik pasti akan berita yang baik. Di dalam nama Yesus saya berdoa. Mari ikut bersama saya. Siapa yang di sini yang menjemput Yesus Kristus dalam hidup kamu, bersama saya katakan,
Yesus Kristus, kamu adalah gembala yang baik. Terima kasih Yesus Kristus datang ke dalam hidup saya. Hatiku buka untuk Yesus Kristus dan saya percaya darah Yesus Kristus mengampuni dosa-dosa saya di waktu ini dan saya menjadi ciptaan yang baru. Hari ini saya menjadi ciptaan yang baru dan hari ini saya percaya firman Tuhan akan membawa kemenangan dalam hidup saya. Percaya saja dan katakan Yesus Kristus, katakan dengan saya, darah Yesus Kristus terima kasih, mengampuni dosa saya. Terima kasih Tuhan. Amin, amin. Dan seterusnya saya berdoa, firman Tuhan ini penuh dengan kasih karunia. Di waktu bila kamu sakit, kamu menerima kesembuhan di dalam nama Yesus. Kamu menerima penebusan di dalam nama Yesus. Hanya percaya firman Tuhan. Mazmur 107 dan ayat 20 berkata, Tuhan sampaikan firman-Nya dan memberi kesembuhan. God send forth His word and you receive healing. The word of God. Percaya kamu melihat kesembuhan. Yang sakit itu mungkin ada kanser, kamu mendengar ada kanser dalam sel kamu atau tubuh badan kamu. Di dalam nama Yesus, kanser disembuhkan. Buah pinggang disembuhkan. Aliran darah yang bagus, a good blood flow di dalam nama Yesus terjadi. Dan terusnya saya berdoa, Tuhan ada rancangan masa depan. Kamu diurapi oleh Roh Kudus dan dilantik syurga masuk membuka rancangan-rancangan masa depan yang penuh dengan harapan. Jangan kamu takut di waktu ini. Teruskan kamu berdoa, teruskan baca firman Tuhan dan kamu akan melihat seperti Daud, seorang gembala yang menjadi raja. Melihat dari padang gembala itu dia menjadi seorang raja. Tuhan ada rancangan yang baik untuk kamu. Dan seterusnya saya berdoa untuk kamu tetap setia sampai akhir. Di waktu-waktu pandemik ini, Tuhan sedang memberkati ramai orang yang setia pada Tuhan. Diberkati dengan luar biasa, dengan anugerah-anugerah luar biasa. Dan saya berdoa, bila kamu tetap setia, Mazmur 5 dan ayat 12 berkata, hidup kamu, anugerah memegari hidup kamu seperti perisai. Dari anugerah ke anugerah kamu akan bergerak ke depan. So di dalam nama Yesus, terima kasih untuk gereja DUMC. Terima kasih DUMC menjadi seperti padang gembala. Dan gembala yang baik datang memberi perlindungan, datang memberi berkat-berkat yang datang dari gembala yang baik. Di dalam nama Yesus, Tuhan memberkati kamu. Amin, amin, amin. Saya percaya kita diberkati hari ini melalui khotbah padang gembala. Posisi kita adalah di padang gembala dengan gembala yang baik, Yesus Kristus. Dan mari kita mengangkat tangan kita di waktu ini. Hanya percaya pada gembala yang baik, Yesus Kristus datang untuk memberkati kita. Dan ini adalah doa berkat, ucapan berkat iman, the priestly blessing yang ditulis di Bilangan 6 dari ayat 24 hingga ke 27. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Gembala yang baik memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Gembala yang baik menyinari engkau dengan wajahnya di waktu ini dan anugerah Tuhan datang ke dalam hidup kamu. Tuhan menghadap wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Gembala yang baik, Yesus Kristus membawa shalom kepada keluarga anda, shalom kepada gereja anda, shalom kepada negara kita, dalam hidup anda. Shalom Tuhan. Demikianlah harus mereka meletakkan namaku atas orang Israel. Kita menjadi rohani Israel. We become the supernatural spiritual Israel. Maka aku akan memberkati mereka di dalam nama Yesus.
Berkatilah gereja DUMC hari ini supaya terus masuk ke dalam rancangan-rancangan Tuhan. Visi mereka menjadi jelas di waktu ini. Double I, visi Raja Wali yang berganda melihat masa depan mereka dengan jelas. Di dalam nama Yesus, Tuhan berkati gereja DUMC. Amen, amen, amen. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. Barakatan 拉路引渡，是他的脸光照你，也赐恩给你。 mari senang. Amin, amin, amin. Tuhan selalu memberkati, wajahnya menyinarimu dengan kasih kurnia, memandangmu Tuhan beri kedamaian. His favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children, and their children. May His favor be upon you And 1,000 generations, and your family, and your children. and their children, and their children. May His favor be upon you. And 1,000 generations, And your family, and your children, and their children, and their children. Rahmat Tuhan bersamamu untuk 1,000 generasi, keluarga, anak kamu, cucu-cucu, anak mereka, kehadapan bersamamu. belakangmu, sebelahmu, sekeliling dan dalaman. Tuhan ada dengan kamu.
siang, waktu petang, waktu pergi, waktu datang. Susah hati, senang hati, Dia ada untuk kamu. Dia ada untuk kamu. Dia ada untuk kamu. Dia ada untuk kamu. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children, and their children. May His presence go before you, and behind you, and beside you, all around you, and within you. He is with you, He is with you, in the morning, in the evening, in your coming, and your going, in your weeping and rejoicing. He is for you, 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 He is for Dia